Atma mamarga. Inggih, Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Né mangkin nglantur ningayang titiang. Maut sangkaning gargitaning lega, kisang maraga atma mamargi. Arwi bisa Ambu Ri salantang pamargannyané niki, Déwa Ratu Agung, sinambi ngrasayang ambu sané miik semirit. Kata sekadang kembang Napi ké mahawinan kadi asapunika baosang titiang duaning indik pamargan rekisang maraga atma makatah wiakti ngatonan. Sekar sané ngarumpayang. Panyekan sang atma ulang. Yéning baosan ri sada kalaning rekisang maraga atma mamargi. Nedeng ulangun ngatonan pamargi sané asri, rauh taler ngatonan sekar-sekar sané ngarumpayang mamargi. Atma kecos, iya, iya, iya. Wih. Tanpa samandana raris rumasa katang kamar ki. Manah sang maraga atma duaning ngatonan wénten puniki ikidang sané makecos. Adi pagi. Sepeng rawuh Sang Hyang Atma. Yan teka baosang titiang, saparipolah ké ikidang duk punika, wih. Waluyané sakadi mapagin rekis pangrauh Sang Atma sané luih. Riwauné kadi asapunika saparindikané, né mangkin nglantur ningayang titiang. Luyané sakadi menari mangigel punika ipun I Kedis Merak. Karayaning taler I Kedis Belatuk Ketut jeg bengong lok-lokan puniki ngatonang mabalik kaluihan, igel-igelan ia I Merak. Napi ké mawinan kadi asapunika, duaning kabatek antuk rasa lega di sajeroning keneh ia makejang. Tenang sang atma rawuh. Sané ngranayang kablabaran lega baosan I Merak katekaning ia I Kedis Blatuk. Duaning nyingak sapangrauh sang maraga atma sané luih rauh duk punika. Ila lipi pada. Tios ring punika yan baosang titiang malih taler wénten ya I Lalipi sané ngadang pamargan sang maraga atma. Kancit kapanggan. Asu ireng. Ning arepang. Taler punika wénten asu selem sané nampekin sapangrauh sang maraga atma.